Nous sommes au 16 août 2024. C'est un plaisir renouvelé pour moi, mesdames et messieurs, de vous retrouver en tout cas sous cette pluie bienfaisante, hein, pour ce flash d'information. Bonsoir à toutes et à tous et bienvenue. Le mouvement Tous Unis pour un Burkina apaisé, en abrégé Touba, a tenu une conférence de presse ce matin pour réaffirmer son soutien au chef de l'État, le capitaine Ibrahim Traoré. Lors de cette conférence de presse, les membres du mouvement se sont insurgés contre les personnes qui relaient les défaites de l'armée burkinabé et ne communiquent pas sur les victoires. Selon les conférenciers, l'heure ne doit plus être à la division. Ils ont appelé les peuples de l'AES à s'unir autour du combat engagé par les autorités des trois pays, c'est-à-dire le Burkina Faso, le Mali et le Niger. Les conférenciers ont également demandé à la France de ne pas s'insurger dans les affaires intérieures de l'AES. Le projet de renforcement de la résilience climatique au Burkina Faso a procédé ce matin à la pose de première pierre des travaux de construction de cinq bâtiments administratifs au profit de l'Agence nationale de la météorologie, en abrégé ANAM, à Pau, dans la région du centre-sud. C'est le haut-commissaire du Nahouri, Auguste Kinda, qui a présidé la cérémonie de pose de première pierre ce matin. Selon lui, cette infrastructure permettra aux populations de mieux se familiariser avec les données de la météorologie pour mieux faire face au changement climatique. Avant de refermer ce flash d'information, sachez qu'à Ouagadougou, 14 tonnes de riz ont été saisies le 13 août dernier à Sankariare chez un commerçant accusé de reconditionnement frauduleux. Ce dernier transférait du riz d'une marque donnée dans des sacs d'une autre, cela pour tromper les consommateurs sur la qualité du produit. L'opération a été menée par le commissariat de police de l'arrondissement de Bascuit en collaboration avec la brigade mobile de contrôle économique et de la répression des fraudes. Le contrevenant sera poursuivi conformément à la loi. La population est encouragée à rester vigilante et surtout à signaler toute activité suspecte au 16 17 et au 10 10. C'est donc tout pour ce Flash Info. Merci à vous pour votre constante fidélité. Le Flash Info Amoré dans une présentation signée Sidiki Kabri. Vous pouvez réécouter les Flash Infos de Savane TV à tout moment sur votre téléphone si vous avez un numéro Orange. Composez le 3, 2, 1 sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3, 2, 1, c'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1. Un service de Viamo Burkina. Savane TV gedba pʋʋsɩ la bar kʋsgo d kɩ ba koeesã wakat la woto n tɩ d na n dɩk sẽn bɩ nugẽ n taas sãmba d na n wilgame ad nin-bãmba yaa lagem t'a b sulli b sẽn boond koɛ-koɛ tɩ tuba wã b sẽn yi woto wã wilgame tɩ bãmb sẽn kaoos n seg kɩba kɩtba yaa me tɩ bãmb rɩka wakato n na n ges tẽngã taoor dãmb tʋʋm wã neb na kẽendrã sẽn kẽed ne zab tɩ laafɩ lebg Burkina Faso wã wɛɛngẽ la yẽ soto wilgd tɩ bãmb gesg pʋgẽ la ne bãmb sẽn zĩnd n tagsa bãmb sɩd mikame tɩ capitaine Ibrahim Traoré a ne poorẽ dãmba b wa tẽng yĩnga b wa me n na n zabe n fãa nin-buiida la b tõoge tɩ rɩɩbã seke yaa rẽ n so tɩ b seg kɩba kɩtba n wilgi tɩ bãmb yãagre b sõngre bɩ ne capitaine Ibrahim Traoré a ne poorẽ dãmba a ne neb ninsã fãa sẽn tar b nidg pãng rũndã rũndã sẽn na yel n tɩ zab yã wa Burkina na yel n tɩ zab yãoog zĩigẽ bɩ laafɩ zĩndi Burkina Faso wã tʋba wa taoor dãmb kell n kẽnga taoor n wilgi tɩ la rũndã rũndã tɩ sã n ges yaa yaa me tɩ neb n bẽ tɩ b sã n wa gomd wa bũmb intɛrnɛtã zugu yaam tɩ tõnd sodaasa b koba wotone yaa me tɩ tõnd sodaasa b maana woto n pa segde del bãmb me sẽn dɩga yaa nin-wẽnsã koeese la b rɩkd n pʋɩd réseaux sociaux rãmbã zugu yaa rẽ so tɩ tʋba wa. Yeele tɩ capitaine Ibrahim Traoré b yaa ne sẽn ta sik n meng tɩ sãn pa rẽ nin-bõmba rãmba segdãmba t'a tʋʋma wa sẽn segde tɩ bala fo sã n dɩk wala tãnsoab wẽng gomd n lebg n yiis wa Facebook zugu n wilgdame tɩ fo menga a yaa tãnsoab wẽnga. Sã n pa rẽ rũndã segdãmba tɩ naag taaba tɩ ned fãa tõoge tɩ na yɩl n tɩ b tõog n sõng bala n dɩk koeese sẽn na yɩlẽ tɩ yaa raood koeese la yaa koees tõnd sẽn na n zẽg buud buudã fãa ba yɩ bũmb sẽn na n tõoge n kõ sẽn be b zab-yõgã zĩigẽ wã courage la b kõba tõogo sẽn na yɩl n tɩ b tõog wotone n zab n kẽnge tɩ b wa kell n kẽngã taoorme n na n paasba tɩ bãmb datame tɩ fãa yãka toogo sẽn na ne Burkina Faso yɛla pʋga sã n mikame t'a sã n pa tõe n sõngdme tɩ laafɩ wa lebg n wa bɩ bas tɩ Burkina Faso rãmb na n maana pãng sẽn tõe n zab fãag ba yɩra wa n tɩ baasa koeesa n pẽg sodaasã la VDP rãmbã gilli tɩ b maan maoore tɩ nin-buiidã be yã poorẽ wat kãngd na n wilgame tɩ yaa tʋʋm neere n tʋm sã ne pos-soolmẽ wã centre sud wã tɩ bala beene ad yaa maan ne dãmba sẽn yaa projet rãmb wotone n wa n degl pipi tãn-koeemre n na n tõoge n me wa rota nu wotone sẽn na yɩl n tõog n sõng tʋʋm noor ning sẽn keta wa saasa yelle tɩ boone koɛ-koɛ tɩ a nama yelle sã n ges wa tʋʋmdã sẽn tʋm wotone wã yaa haut commissaire na wuri haut commissaire Auguste Kinda yaa bõmb meng n lɩ taoor b toore n na n dɩg n tãn-koeemda yibeoog n daara wotone tɩ b wilgd tɩ rota sẽn na n me wã a yaa bũmbu sẽn sɩd na n sõng tʋʋm noor ning sẽn keta saasa yelle a leb yaa bũmb me sẽn na n kɩte tɩ b tʋʋmã tõog n yɩ sõma tɩ bãmb me tõoge n kõ nebã kɩba sẽn segde sẽn kẽ ne wa saasa tʋʋm saaga gesg wɛɛngẽ wã. D na leb n wa wogd kaane wa baas zabrã kɩba tɩ d na n wilgame tɩ yaa d wogd kaan wã yẽ tɩ taki sãnkar yaare ad yaa ned a yembr la paam beene wotone n deeg muis n na n ta tõnd 14 b sẽn deeg wotone me yaam tɩ neda a ra pa tʋm tʋʋm tɩrga a ra tõe n dɩka wa mu-yʋl-kãnga n zuki n bao yʋlga toor ninge sẽn na yɩl n tɩ yãmb sã n taana n da bɩ yãmb magde tɩ yaa yʋlga mark ninga sẽn be be wã mui n be pʋgẽ wã yaool n mi tɩ yaa yʋlga tɩ mui la a rɩkre n wa zuki n teem yʋlgo del yẽ wã yaa bũmb sẽn sɩd pa segde hali menga n kɩte t'a yɩ sababu tɩ nin-buiidã sɩd na n yi wotone zẽg koeese yaa rẽ so tɩ tʋʋm noor ninga sẽn geta sã ne frauda yelle ad yaa bãmba a ne arrondissement yiiba commissariat wã yaa bãmb n na n naag taab wotone n sɩd na n maan vɛɛsga n tõoge n yõk nin-kãngã soaba b wilgame tɩ b paama lame la neda me a na n kẽnga sã ne sari wa taoore n tɩ leoke a sẽn segd n leke pʋlisa kẽnga taoor n pẽg nin-buiid na ninsã fãa sẽn kẽes b toogo tɩ yel-kãngã tõog n paam manegra. Savane TV get bar pʋʋsẽ la baar kʋsg kiba koeesã sẽn da be nugu tɩ tõe n taas yɛla wotone na leb n kõ yã wakata to a ne kiba wa taaba.